Onorár muúntu tin kelasor ekkán tiri tin lombor video loi házir óiyi. Acá gorí onorá video cúruttu lóti céc foijjonto saiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añí bála así, acá gorí onorá bála asón. Tóile añára aijja sobok cúru gorí. Añára aijja sobok sóinde samiyana nesi ar samiyana nesiti. Tóile samiyana nesi mazé ki añára sai. Samiyana nesi mazé နံပါတ် 4. ယမင်က အိမ်မှာ 8 နာရီ 40 မိနစ်မှာ ထွက်ပြီး အိမ်ကို 10 နာရီ 20 မိနစ်မှာ ပြန်ရောက်တယ်။ ဘယ်လောက်ကြာခဲ့သလဲ။ ယမင်က ယမင်e, အိမ်မှာ 8 နာရီ 40 မိနစ်မှာ, góttun 8ta 40 minitor mazé, ထွက်ပြီး baire, အိမ်ကို 10 နာရီ 20 မိနစ်မှာ ပြန်ရောက်တယ်။ Góror mazé 10ta 20 minitor mazé abar aigiyé. ဘယ်လောက်ကြာခဲ့သလဲ။ Tóile thaim hottún deri óiye? 8ta 40 minitor mazé bair óiye, abar 10ta 20 minitor mazé wafes aigiyé. Tóile 8ta 40ottu 10ta 20 minit giyé dé, héçe bútore thaim hoddún háiye? Ho gónta thaim, ho gónta ho minit thaim háiye? Ei yíanor maigge. Dóro nisottú de, အောက်ကပုံကို သုံးပြီး ဖြေကြတယ်။ Tolottú sóbi diyé dé yíanoré estemal gorí añára aipiyé tuwai farim bóle. Foila cúrur mazé só, 8 နာရီ 40 minittu ki goijjé? Cúru goijjé. 8 နာရီ 40 minittu cúru goríyeré 8ta 40ottu cúru goijjé, éçe 20 minit giyé, 20 minit giyé bar 9ta baijjé. Yárfore abar 1 gónta giyé, 1 gónta giyé bar ki óiye? 9tattú 1 gónta baijjé bar 10ta baijjé. Yárfore abar 20 minit giyé, abar 20 minit giyé bar 10ta 20 minit óiye. Tóile 10ta 20 minit óile óre foóñiccé dé hota baza ódde, 10ta 20 óiye. Yá total ho gónta óiye sai añára. Eçé yá foila cúrut uggúa 20 minit, abar uggúa 1 gónta, abar uggúa ki óiye? 20 minit óiye. Tóile 1 gónta zibá asé, íba 1 gónta íbattuk, abar 20 minit, 20 minit añára fong goille 40 minit. Tóile 1 gónta 40 minit. Tóile တစ်နာရီ 40 မိနစ်. Guálla mazé ki óibo? တစ်နာရီ 40 မိနစ်. Sai tóile añára aró nisottú sai. ပြထားတဲ့အတိုင်း daháiye dé hé motafek, download dé, download goijjé. တစ်နာရီကို góntare, 1 góntare 60 မိနစ်လို့ 60 minit hísafe ပြောင်းလိုက်တယ်။ Mane logi 1 góntare 60 minit hísafe goijjé. Añárattú hoddún deri óiye lage dé hétolla, 10ta 20 minit zibá asé híbattú 8ta 40 minit zibá cúru goijjé, híba zodi ki gorí dóile, nok gorí dóile, tóile añárattú hoddún deri óiye dé híyan bair ói zaibo. Tóile añára foila cúrut 10ta 20ttú 8ta 20 zibá asé, íba ki goríyum? Nok goríyum. Minit ziín asé híin híin uzu uzu goríyum, abar gónta ziín asé híin híin uzu uzu boiyum. Sai tóile 20 minitottú añára 40 minit nok goríyum. 20 minitottú 40 minit nok gorá zane? Noza. Tóile noza de hétolla añárattú eçé góntar híça aforibó. Góntattú añára zibá 10 gónta asé, e 10 góntattú 1 gónta añára óre di felaiyum, minitor híça di felaiyum. Tóile 10 góntattú añára zettót mazé 1 gónta di felaiyum, gónta íba ki ói zaibo? 9 gónta ói zaibo. Tóile 9 gónta óile eçé 1 gónta aiccé. 1 gónta óile eçé cúdu ek aibó de né? No. 1 góntar mazé ho minit? 60 minit. 1 góntar mazé 60 minit de hétolla 60 íba guñça eçé aibó. E 60 íba loiyóre, zibá 60 minit hoór, 60 minit loiyóre, abar eçé 20 minit zibá asé íba loiyóre añára fong gorí. Fong gorí dóile 80 minit. 60 minit loi 20 minit loi 80 minit. Tóile íba ki ói giyói? 80. 80 minit. Tóile 80 minitottú añára 40 minit ki gorí fari? Nok gorí fari. 80 minitottú 40 minit nok goille ar 40 minit. Yárfore añára íba óiye de 9, íba óiye de 8. Tóile 9ttú 8 zaile ar 1. Tóile añára 1 gónta 40 minit. Aipiyé mazé ki faiyé añára? တစ်နာရီ 40 မိနစ်. Eddur. Yárfore añára nisottú saiyum. Nisottú နံပါတ် 5. ကြာသောအချိန်တွေကို ရှာပါ။ Deri óiye de cómoi hínoré tuwa bóle. နံပါတ် 5. နှစ်နာရီ 30 မိနစ်နဲ့ 3နာရီ 15 မိနစ်ကြာ 2ta 30óttu, 30 loiyóre, 3ta 15 loiyóre, mazkáne hoddúr cómot deri óiye, yíanoré kúñijje. Mane, 2ta 30óttu cúru, abar 3ta 15r mazé céc. Tóile mazkáne hodún cómot háiye, yíanoré kúñijje. Tóile añáráttu mazkáne hodún cómot háiye, yíanoré kúñijje de tólla, añára zodi 3ta 15 zibá asé, híbattu zodi 2ta 30 zibá asé, híba nok gorí félai dile, bari ói zaibo. Sai tóile añára íba saiyum. Tóile añára foila cúru 3နာရီ 15 မိနစ် zibá asé íba boá gorí. 3နာရီ 15 မိနစ်. Yárfor añára 2နာရီ 30 မိနစ် zibá asé de. 2နာရီ 30 မိနစ်. Tóile añára nok goríle ótton ki ói zaibo? 2ta 30óttu cúru goijjé de, íba 3ta 15óttu zetómman nok gorí aizaibo, mazkáne zibá asé, íba neeli aizaibo. Tóile 15 minitottu añára 30 minit nok gorí. 15 minitottu 30 minit nok gorá zane? No za. Tóile no za de tóile añára góntattu ki gorí? Góntattu minit loi zaiyum de, 1 gónta loi zaiyum de. 1 gónta loi zaile íba ki ói zaibo ar? Dui ói zaibo. Íba 3 góntattu, íba góntattu, óra 1 gónta loi zaibo de tóile íba 2 gónta ói giyói. Gónta zettómma de ki óiye asé? Minit óiye asé, tóile ki óibo? 60 minit óibo. 60. 60 minit. Tóile 60 minitottu añára 30 minit no félaile 30 minit. Ar 30 minit. 30 minit íba loi abar añára ki loi goríyum? Ar uggwá 15 minit asé de íba loi fon goríyum. Fon goríyore nga le. Tóile ho minit faiya? 45. 45 óile abar añára góntattu gónta nok goríyum. Íba óilde dui, íba óilde dui. Duiyottu 2 góntattu 2 gónta loi félaile ar tuñí. Tuñí óile íba boá foron né no foribó? Tóile añára PM mazé ki faiyí? 45 minit. Yárfor añára nisor gua sai, နံပါတ် ကကြီး, နံပါတ် ကကြီး mazé hoódde, 1နာရီ 50 မိနစ်နဲ့ 4နာရီ 10 မိနစ်ကြာ. 1ta 50 minit edde, ar 1ta 50 minit ottún 4ta 10 minit foijjonto. Tóile héçe mazkáne hodún cómot háiye, yíanoré kúñijje. Yían héçe mazkáne deri óiye de cómot yíanoré kúñijje. Yíanoré lagedde óile óde añáráttu ki gorá foribó? 4ta 10 zibá asé, íbattún 1ta 50 zibá hoiyé, íba nok goríle mazkáne hodún cómot háiye de yían bair óiye zaibo. Tóile óde añára ibá de နံပါတ် ကကြီး. နာရီ minit. Tóile cúrut añáráttu ki hoiyé? 4ta 10 íba boá gorá foribó. 4နာရီ 10 မိနစ်. Yárfore 1ta, 1နာရီ 50 minit. Baade nok gorí. Nok goró. 50 mane 10 minit ottu 50 minit nok goró. Fare né no fare? 10 minit ottu 50 minit nok gorí no faile eçe góntar eçe aiccé añára. Tóile góntattu 1 gónta eçe ki di felaiyum? Minit eçe diyum. 1 gónta eçe minit eçe dibo, ibá ki ói zaibo? 3 gónta ói zaibo. Sair ibá tin ói zaibo. Yárfor eçe aiccé bar ki óiye? 60 óiye. Entú eçe accíl de ek, ei minit ói giyé bar 60 óiye. Gónta ibáre minit banai de tolla. Tóile añára yá 60 minit ottu 50 minit zaile ar 10 minit. Tóile 10 loire ar uggwá eçe 10 asé de íba loi fon gorí. 10 loi 10 loi 20. Tóile yar mazé ki óibo? 20 minit. Tóile yá añára abar gónta gónta nok gorí yá. 3 góntattu 1 gónta zaile ar 2 gónta. Tóile 2 gónta 20 minit. Añára ki faiyí? 2 gónta 20 minit. 2နာရီ 20 minit. Sai, yárfor añára nisottú nemme cau sai. Mane, 9နာရီ 30 မိနစ်မှာ စာကြည့်တိုက်ဖွင့်ပြီး ညနေ 5နာရီမှာ စာကြည့်တိုက်ပိတ်တယ်။ စာကြည့်တိုက်က ဘယ်လောက်ကြာအောင်ဖွင့်သလဲ။ မနက် mane binna. 9နာရီ 30 မိနစ်မှာ 9ta 30 minitóttun 400 PMD, mane kutubkána kúle, ziyánore añára library hoó. Library kúle de 9ta 30óttun. ညနေ 5နာရီမှာ. Abar háñzinna 5ta baze စာကြည့်တိုက် ပိတ်တယ်. Library ki gorí féle? Bondo gorí féle. Mane kutubkána yían bondo gorí féle. စာကြည့်တိုက်က, e kutubkánagan. ဘယ်လောက်ကြာအောင် ဖွင့်သလဲ, hotún deri kúla raké. Tóile hotún deri kúla raké yíanore maigge de tólla añáráttu eçé diyán ham gorá foribó. Uggúa óilde binna 9ta 30óttu hoiyé, tóile areggúa óilde háñzinna 5ta foijjonto. Tóile binna 9ta 30 zibá hoiyé, añáráttu hotún kúla raké yían lagedde tólla, binna 9ta 30 ziyán hoiyé, íba añára 12tattú zettót mazé binna 9ta 30 íba nok gorí dóile, binnar cómoi hotún yían aái zaibo. Abar añára uçé de 5 gónta, 1tattú lóti 5ta foijjonto hén hoiyé de eçé 5 gónta asé. Tóile 12tattú añára zodi 9ta 30 íba nok gorí dóile thaim zibá neelibó híba loiyóre, 5 gónta zibá asé híba loiyóre añára ki gorí? Fong gorí. Tóile íba loiyóre, íba loi fong goillé total ho gónta, library ho gónta kúla accíl de yían bair ói zaibo. Sai tóile añára. Tóile añára 12ta bou gorí ma. 12နာရီ, 12ta. Abar eçé zibá añára uzu 12ta de tólla yían mazé añáráttu ki diya foribó? Minitor zagar mazé tuñí diyum. Yá uzu 12ta yá. Ei íbattú añáráttu 9ta 30 nok gorá foredde. 9နာရီ 30မိနစ် nok gorí. Kiyá añáráttu binna thaimor zibá thaim asé íbaré lager. Íba zodi añára faidde óile ar zibá háñzinna 5 gónta hoiyé íba loi fong gorí. Tóile fong goillé añára onek gán neeli zaibo. Tuñí yá tohón 30 nok gorí no fare. Tóile no fare de tóile íbattú añára ki gorí ma? Eçé 60 aníyum. 60 aníyum ottún eçé ki ói giyé? 60 ói giyé. Íba ki ói giyé? 11 ói giyé. 12 íba 11 ói giyé. 1 gónta uçé di félai de tólla. Tóile añára 60 minit ottú 30 minit nok goillé ar 30 minit. Yar fore 11ottú 9 nok gorí. 11ottú 9 zailé ar 2. Tóile añára 2နာရီ 30မိနစ် faiyé. Ibá óiye de ki ar binnara. Binna 2နာရီ 30မိနစ် zibá faiyé. Abar yá añára ki goríyum? Óto de နာရီ မိနစ် bou gorí ma. Yá ebar añára 5ta loiyóre ibá loiyóre fong gorí. Tóile 5နာရီ loiyóre 2နာရီ 30မိနစ် loiyóre fong gorí. Fong goillé añáráttu total aái zaibo. Ibá óiye de 9ta 30ottú 12ta foijjonto, 12ta bazi, mane 2ta 30, 2 gónta 30 minit lage. 2 gónta 30 loiyóre 5 gónta loiyóre fong goillé total aái zaibo. Tóile 30 loiyóre, in loiyóre fong goillé óto de 30. Tóile mane 30 loiyóre 0 loi fong goillé óto de 30. Noóile nile fong goillé kanne. Tóile añára piye hozum faiyé. 7နာရီ 30မိနစ်. Piye. ကြာသောအချိန်. Añáráttu deri óiye de cómoi yían maigge de tólla. Yían hozum faiyé piye mazé ကြာသော ကြာသောအချိန်. 7နာရီ, 7နာရီ 30မိနစ်. Yar fore añára စာမျက်နှာ 21 sai. စာမျက်နှာ 21 mazé နံပါတ် 5. တစ်မိနစ်မပြည့်တဲ့ ကြာသောအချိန်ကို လေ့လာရအောင်. 1 minit no furaite deri cómoi ziyán asé híyanore añára study gorí saiyum, takid gorí saiyum. Yar fore eçé to sóbir mazé sób fuain zune kélar, hodún hagos loi banai de éilla feeling urar. Mane yíanore sá lekíya. စက္ကူ လေယာဉ်ပျံ ပျံတဲ့အချိန်က နှေးလွန်းတယ်၊ တစ်မိနစ်မပြည့်ဘူး။ စက္ကူ လေယာဉ်ပျံ mane hagosor no, giya hagosor feeling. ပျံတဲ့အချိန်က uradde cómoi ziyán asé yían, နှေးလွန်းတယ်၊ တစ်မိနစ်မပြည့်ဘူး။ Beci hom de hétolla 1 minit no. Mane 1 minit no. Hom ure de tolla 1 minit no óite híyan fori zagói. Mane añára ekkán plane ekkán banaiyóre añára zettót mazé engori uraiyum, híyan 1 minit no furite, 1 minit no solite, no urite híyan abar ki ói zagói? Fori zagói. Ella hoódde nisottú abar hoódde, တစ်မိနစ် မပြည့်သောအချိန်ကို ပျံရာတွင် စက္ကန့်ကို သုံးသည်။ တစ်မိနစ်တွင် 60 စက္ကန့်ရှိသည်။ တစ်မိနစ် မပြည့်သောအချိန်ကို ပျံရာတွင်၊ တစ်မိနစ် မပြည့်သောအချိန်ကို ပျံရာတွင် mane 1 minit no furaite ziyán cómoi asé yíanoré hoibár cómot mazé စက္ကန့်ကို သုံးသည်, añára second ore estemal gorí, mane second ore añára ki gorí? Estemal gorí. တစ်မိနစ်တွင် 1 minitor mazé 60 စက္ကန့်ရှိသည်, 60 second. 1 minitot ho second? 60 second. Mane 1 minit no furaite zibá cómoi asé íbaré añára second hoi dhaki, second hoiyóre estemal gorí. Abar 1 minitor mazé 60 second, tóile 1 góntar mazé 60 minit. 1 góntar mazé tóile 60 minit, tóile 1 minitor mazé 60 second. Hoódde ki, တစ်မိနစ်အရင် 60 စက္ကန့်. 1 minit loiyóre 60 second loiyóre ekku soman. Nisottú uggwá gorí diyé, စက္ကန့် လက်နဲ့, secondor keñça zibá asé íba hoódde. Secondor keñça zibá eçé tir mari diyé lala, íba óilde secondor keñça. Tóile híyattún aró abar hala mazé uggwá lamba zibá asé íba óilde minitor keñça, baçí gorí muta gorí zibá asé íba óilde góntar keñça. Yárfore eçé saá diyé saá gán saiyá. စက္ကန့်ကို နာရီပေါ်က စက္ကန့်လက်တံနဲ့ ပြတယ်။ စက္ကန့်လက်တံက နာရီပေါ်မှာ အမြင့်ဆုံး ရွေ့တယ်။ စက္ကန့်ကို zibá second asé íbaré, နာရီပေါ်က góñçir uore, စက္ကန့်လက်တံ, စက္ကန့်လက်တံနဲ့ ပြတယ်. Secondor keñça loiyóre dahá. Second zibá asé íbaré góñçir mazé secondor keñça zibá asé híba loiyóre dahá secondoré. စက္ကန့်လက်တံက နာရီပေါ်မှာ အမြင့်ဆုံး ရွေ့တယ်. Zibá secondor keñça asé íba góñçir mazé အမြင့်ဆုံး ရွေ့တယ်, beci joldi sole, beci fast sole. စက္ကန့်လက်တံ zibá asé, secondor keñça zibá asé íba, တစ်ချက်ရွေ့ဖို့ ekbar loribálla, ကြာတဲ့အချိန်ကို ziyán cómoi hoó yían, time híanoré, တစ်စက္ကန့်လို့ ပြောတယ်, 1 second óiye buli hoó. Uggwá mane engori loran diye né kiyá? Ekká gorí uggwá loran diye de, loran híbaré hoó de 1 second óiye. Hén no. စက္ကန့်လက်တံ zibá hoó de secondor keñça zibá asé híba, တစ်ပတ် ပတ်မည့်ဖို့ဆိုရင်, ek pak diye hén hoité sailé, secondor keñça zibá asé híba ek pak diye hén hoité sailé, တစ်မိနစ်ကြာတယ်, 1 minit ói zagói. Tóile secondor keñça zibá asé híba zodi 12tattú cúru gorí abbar 12tar híyat giyé hén goilé, ek pak diyé hén goilé, tóile íba 1 minit. Abar minit zibá, minitor keñça zibá asé íba zodi gúriyóre zodi óde óde ek pak diyé hén goilé 1 gónta. Minitor keñça zibá asé íba guñça gúriyóre ek pak diyé hén goilé 1 gónta. Secondor keñça zibá asé íba guñça gúriyóre ek pak diyé hén goilé 1 minit. Nisottú sai. နံပါတ် ကကြီး, တစ်စက္ကန့်ကို တစ်ခါ လက်ခုပ်တီးပါ။ တစ်စက္ကန့်ကို 1 secondoré, တစ်ခါ mane ekbar, လက်ခုပ်တီးပါ tali baijjó. Mane 1 second óiye hén goilé añára ekbar engori engori ki gorí ma? Ekbar tali maitté maitté 1 second ói zagói. Uggwá tali maitté maitté 1 second. Éilla goríyóre ki goró? Tali mariyóre ki goró? 1 second hoó de íbaré gono. Héilla zodi añára zodi cáitto tali maitté maitté hoó de 60 second ói zaibo, 1 minit ói zaibo. Uggwá tali mari engori mari no toriyó, étunor mazé ki ói zaibo? 1 second ói zaibo, héngori. Erfore နံပါတ် ခခွေး, မျက်လုံးမှိတ်ပြီး 30 စက္ကန့်ကို ခန့်မှန်းရအောင် 30 စက္ကန့် ပြည့်ပြီလို့ ထင်တဲ့အချိန် လက်ထောင်ပါ။ မျက်လုံးမှိတ်ပြီး mane suk bondo gorí. 30 စက္ကန့်ကို 30 secondoré, ခန့်မှန်းရအောင် añára kiyas gorí fari. Engori suk bondo goijjí né kiyá, 30 second óiye hén hoi kiyas gorí fari. 30 စက္ကန့် ပြည့်ပြီလို့ 30 second óiye de, ထင်တဲ့အချိန် mone goijjé de cómoi híyan, ze mone goijjé de, လက်ထောင်ပါ hát tulo. Mane eçé onorar bútore ze mane engori boggori suk ki goríyore bondó gorí mattó no, mone goró de 30 sekend óiye. Tóile 30 sekend óile tuñí ki goró? Át tuló. 30 sekend óiye de éilla mone goró de. Uggúa engori suk bondó goijjó, éçe 30 sekend óigiyoi. 30 sekend óigiyoi de híyan mone goijjó de óile tuñí át tuló. Yar fore နံပါတ် 7 sai. နံပါတ် 7 mazé hoódde, 80 စက္ကန့်ကို မီနဲ့ စက္ကန့်နဲ့ ပြပါ။ 80 sekend zibá asé híbaré minit edde sekend loiyóre dahó. Tóile añára 80 sekend zibá asé híbaré minit edde sekend loi dahái. Añára tó 80 sekend zibá asé yá, 80 sekend ibáre añára sekend edde minit loiyóre ki goittó hoódde, daháito hoódde. Tóile añára 80 sekend ibár mazé minit uggúa bóli félai. 80 sekend ottú zotó mazé añára minit loi félai, 1 minitor mazé ho sekend? 1 minitor mazé 60 sekend. Tóile añára 80 ibáttu zotó mazé 60 sekend ibá loi félai de óile ar táibo 20 sekend. Ibáre añára ki goríyum? Minit banaiyum. Ibá minit banaile 1 minit. Tóile 1 minit ho sekend óiye? 20 sekend. Tóile híyan añára sai. 1 မိနစ်၊ 1 မိနစ် 20 Tóile 1 မိနစ် 20 sekend. Yar fore añára နံပါတ် 8 sai. နံပါတ် 8 mazé hoódde, အောက်ပါ အချိန်တွေကို စက္ကန့်နဲ့ ပြပါ။ Tolottú cómot ziín diyé, iín sekend loiyóre dahó. 1 မိနစ် 23 စက္ကန့်။ Tóile 1 မိနစ် 23 စက္ကန့် zibá diyé, íbaré añára sekend loiyóre dahái. နံပါတ် 8 r kañcí sai. Ki diyé de, 1 မိနစ် 23 စက္ကန့်။ 1 မိနစ် 23 စက္ကန့် zibá asé íbaré añára sekend loiyóre ki goríyum? Daháiyum. Te sekend loi daháile minit ibáre sekend bana félar. Minit, 1 minitor mazé 60 sekend. 1 minit 60 sekend de tóile añára 1 minitoré sekend banaiyum, ar mazé sekend diya foribó. Abar uggúa ki asé? 23 sekend. Yar fore añára ki goríyum? Dinúa fon goríyum. Yar dinúa sekend óiye de tóile yá, sekend sekend ki gorí fare? Nok gorí fare. Minit minit nok gorí fare. Gonta gonta nok gorí fare. Tóile sai, 60 loiyóre añára zetó mazé ki loi, 23 loiyóre fon goríyum. Ar 83. Dinúa fon goille ki óiye? 83 sekend. Yar fore añára kake sai, နံပါတ် kake. နံပါတ် kake mazé 2 မိနစ် diyé de cúde. Tóile 2 မိနစ် zibá diyé, íbaré añára ki goríyum? Sekend banaiyum. 2 မိနစ်။ Tóile 2 မိနစ် zibá asé íbaré añára ki gorí? Sekend banai. 1 minitor mazé 60 sekend dóri. 1 minitor 60 sekend óile 2 minitor mazé 60, 60 duibar. Tóile dinúa ki gorí añára? Fon gorí. Tuñí 212 sekend. Tóile sekend hodún óiye? 120 sekend. Aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.